Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд районты цӕрджытимӕ. Абон уыд Дзуарыхъӕуы. Адӕмимӕ ӕрныхас кодта хъӕуы ахсджиаг фарстатыл. Зӕххытӕм аздӕхтой уӕлдай ӕргом. Бынӕттон цӕрджытӕ курынц, цӕмӕй фосхизӕн ӕмӕ хуымгӕнӕн зӕххытӕ фӕстӕмӕ хъӕуы бӕрны уой. Уымӕй уӕлдай ма фӕнысан кодта, фӕсивӕдӕн кӕй нӕй спортивон фӕз. Адӕмы зӕрдӕмӕ хсайы доны былгӕрӕттӕ ранӕй-рӕтты фидаргонд кӕй не сты, уымӕ дӕр. Хъӕуы лыггӕнинаг фарстатӕ бирӕ ис, кӕцыдӕртӕм дзы ныридӕгӕн бавнӕлдтой. Дзуарыхъӕуы сараздзысты ног амбулатори, хъӕуы бын та сӕвӕрдзысты ног светофор. Брытъиаты Елбыздыхъойы номыл уынджы та сараздзысты ног фӕндаг. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ скъолайӕн фӕзындзӕн сӕхи автобус. Дыууӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ республикӕйы разамонӕг дзуапп радта дыууын фарстайӕ фылдӕрӕн. Уымӕй уӕлдай дзуарыхъӕуккӕгтӕ Битарты Вячеславӕн арфӕ ракодтой, Джиоргуыбайы бӕрӕгбон фӕлладуадзӕн бон кӕй скодта, уый фӕдыл. Ацы фембӕлдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты Дзуарыхъӕу тынг рагӕй. Фӕндыдис сӕ, цӕмӕй фембӕлой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ сӕм уыдис тынг ахсджиаг фарстатӕ ӕмӕ сӕ абон радтой ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ иууылдӕр ӕрцӕудзысты ноггонд, нӕ зӕрдӕ дарӕм.